Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó onora beggín? Acá gorí bála asó. Alhamdulillah, añí bála así, onorar dua borokote. Toi hás gorí Rohingya zatir hodin main fol gollot hamor main point loiloin hodin aziyar video. Tóile kemfor mazé soón ehón landslide or. Haindá báñgi zeén kemp 5 or mazé haindá báñgi madarasáttu fuain ókkol fori, madarasár student ókkol fori ene injury óiye ebong mori giyé de asé. Indin onor foriyó illa faní dhufi ene góror mazé hóti or, manúic moredde asé. Abar bibinno dóronor kidnapping ókkol ebong rape ókkol or. Iín onor foriyó illa family mazé zamaye bouore haçi felar, fuainnore haçi felar, illa góthona ókkol or. Onor fore ebola block ot aiyó, block or mazé family, ek family loi areggúa family loi hoijja fojja der. Ere do foñça loi ene ki gorer? Maramari der. Iín ódde haron mazi hoóde íba mazi asé block or mazé. Tóile mazi táile block íbar beggínor head, beggínor solution dibo de íba óilde mazi. Tóile mazi tonor foriyó illa ham ókkol zodi block ot góther de óile mazi íbar ki harone asé? Mazi íbattú fottekkán problem or solution diya foribó. Murubbi wagaira ókkol asé, block or mazé murubbi asé, educated person ókkol asé. Iín beggín loiyóne discussion gorí onekkán somosya óiye, somosya nanor somadan neelai diya foribó. Toi illa zodi block or mazé do foñça loi manúic ókkole hoijja fojja de, zedin young generation ókkol asé, iíne zodi iyalotti do foñça deké de óile, muúntu zai ene ki dekíbo? Muúntu zai ítara añárar maa bafe añárar muúntu do foñça loi illa hoijja diye de hoi ítara guli loi hoijja dibo. Yá keén óibo? Fura Rohingyar bodnam. Zin zamaye bou haçi felar, fuain haçi felar, hoijja fojja der do foñça loi. Iín social media mazé, Facebook ot, YouTube ot, TikTok ot, hár zagar mazé uçí zargói. Fura decór maincé iín sar, saiyóne ki Rohingyar bodnam óibo, ki bála nam óibo? Rohingyar bodnam óite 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 ehón iín to Rohingyar bodnam mani zurar de, zenin block or mazé hoijja der, maramari der, iín o social media mazé tuli der. Tuli donor fore eto kemp or mazé, kemp 8W or mazé, kemp 6 or mazé illa maramari óiye family loi family. Ekkuare fura detail ere tuli der. Tuli dile iín arekkán country r manúic ókkole sar. Tóile Rohingya nun Bormattú de aiccé de ítara duk hosto faiyóne. Fonor fore ítara kemp or mazé sorkaror torfóttu ration der, ration donor fore ítara mani bála gorí ítara solasol gorí no farer, ítara zatore zate dei no farer. En hoiyén ekkán bodnam neelibo. Zodi zator gusso zodi zate hát dóile, zat íba bóle beci din tiki no fare. Zator gusso zate hát dóile, zat íba beci din tiki no fare. Illa ekkán hotá asé. Tóile sóllukon no bóle farottú, besóllukon no halottú no sole. Tóile sólluk ói zodi beggíne sólluk óile añára farottú soli fariyum. Añára honekkán ham goitté asan gorí gorí fariyum. Ebong Arkanor uziyó muala hára di fariyum. Tóile añára zodi besólluk óine báiyore báiye dei no fari, mani musolman óile beggín bái boin, tóile musolman añára beggún Muslim Rohingya ebong. Tóile añára ekzonore ekzone zodi dei no fari, honekkán sadaron hazolla zodi do foñça loi maramari gorí, enna ki añáralla ekkán bála nam neelibo naki háraf nam neelibo, enna tuáñra decide goró ehón. Tóile zedukkún kemfor mazé youth ókkol asé ebong mazi ókkol asé ebong humanitarian worker ókkol asé, unottú announce block or mazé next time illa ham wagaira ókkol zene no góthe. Iín góthonor duara fura decór maincé deké de yián fore, yián baade yó, ebong añárar zenin young generation ókkol asé, iíne yó iín cíkibo, iín cíkine ítara muúntu future ot zaiyóne, ítara maa bafe do foñça loi hoijja goijjé de, ítara átiyar loiyóne hoijja goríbo, guli loiyóne hoijja goríbo. Yá aró hótara situation or mazé aái zaiboi Rohingya hoóde. Toi añárar dec félai añára arekkán decór mazé temporary aiccí dé. Añáráre sórharottú racén der ebong sórharottú bibinno access ókkol di raikké, di raikké de ennan añáráttu Bangladec government ore ebong añáráre ze ze dec ókkole support der, inore cúkuriya zanon sa. Ebong itará zodi añárár e hálot nin social media mazé deké dóile, itará mainor mazé ekkán hoilla aníbo, ennan báfi son sai. Ennan báfi to sailé, itará beci ekkán mainor mazé háraf aníbo de endilla ekkán ennan dahá zar. Kiyólla hoó dóile, sórharottú beggín access di raikké, zen foralekar ebong góror ebong racenor háiddor fottekkán access sórharottú diya asé. Toi diya tonor foreyó dhahaiti gorér, suri gorér. Tóile suri gorér nin social media sarer, dhahaiti gorér social media sarer. Hoijja baza social media t uçí zargói. Tóile daily to daily social media mazé upload ór. Toi upload ór de ennan onoráttu buzá foribó de, añára zodi Rohingyar ekkán háraf ekkán jinis social media t tulí dóile, like kemaibolla, like bec faibolla, view bec faibolla, social media mazé tulí dóro. Tulí eni in oinno decór maincé sailé tuáñre like dibo de ennan no. Itará ki mainor mazé aníbo de, Rohingya nun tarár nizor dec félai aái baade yó arekkán decót aiyóne cánti gorí tái no fare. Tará zatore zate dei no fare. Etolla ene itaráttu dec sári aá foijjé. Eilla mainor mazé aníbo. Báfi so onorá yó. Tóile añára step by step zendilla block-or mazé ebong hen mazé humanitarian worker, youth leaders, un beggúnottú cesta gorón sa, zene añárar block mazé, society mazé, community mazé ebong pura Rohingya camp or mazé eilla ham ókkol no góthe fán, añáráttu muála di mumikká za foribó. Zene añárar young generation ókkol asé, in future olla bála kessú óit fare. Teacher hoó de íba teacher óigiyoi, dhaktor hoó de íba dhaktor óigiyoi. Íbattú arekkán kessú bonibar option nái. Zennún young generation ókkol asé, unottú bibinno dóronor action ókkol, ítara zodi hard working goré, hard working goré dóile ítara bibinno dóronor ki ókkol, option ókkol ítarattú táke. Zen engineer ó bonit fare, pilot ó bonit fare, Rohingya fuain pilot boni no fare de ennan no, opportunity nái de. Rohingya fuain fottekkán bonit farito zodi nizor dec tákito ebong opportunity tákito. Toi añáráttu ennan homaibolla cesta gora foribó. Hár Rohingya youth ókkol ebong leaders mazé, head mazé, unor hañsé arekkán hotá, mani, beggúnore request gora zar, zene añárar society re, añárar community re añára bála uzu anito saile añára beggúnottú ine kessú ham gora foribó. Zene awareness ókkol, illa block to block awareness ókkol di diyene itarare bála gorí discussion gora foribó inor babote. Tóile ebong ekkán hotá, fottóm zennún educated person ebong zane sine unottú bála ówa foribó. Itará zodi eilla ham ókkol goré dóile zennún elóm no fore de asé, uneducated person asé, une iyattú double goribó. Eilla kessú manúic asé, elóm foijjé de une goré de eilla ham, elóm no fore de ine no goré. Ine aró demak haçe ene bála ham ókkol gorí fare. Tóile ennan buzá foribó de, elóm hoó de ni fore de, zanibolla, sinibolla, honnán háraf, honnán bála, in sinibolla. Tóile hon rasta sóiyi, hon rasta búl, in sinibolla elóm fore de maincé. Tóile añára zennún elóm foijjé de asé, ebong community leaders ókkol asé, mazi ókkol asé, hen mazi ókkol asé, unottú sóiyi rasta uwá basi lowa foribó, ebong eilla next time block or mazé ebong society r mazé ham ókkol, eilla ham ókkol no óibolla cesta gora foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.